tumenyete ona yaitire Rigeria na inde nenga kengia tumiranire asomoroberio manyikanite buna na yaitire okoretwo mana inche Sara Nyarangi Ontita litkoria rero nigo nde ase ward ya Kigogi egotoka ase bunge ya Kitutu Chache North county ne ya Kisii ase natarire omong'ino yomo uyugo gosanga mange ng'anararia aya agendete gwetera asubugima bwaye kero kinde gweterere na bakwa abando moyo onto narorosire n'obugima okumitinga nkiekenje nakorete kuri ndo gwetera se emegano buneye gatakonyara korwa saba minto naho yego togo semeria yatoa okumanya amono gwesomia asa mangana mange yo karibu sana kaba mona intwe oiko moyo karibu sana mona asante nago kirwe kasenka yao ambia mona litangani ntetora manya omurigereria amarieta okamile ngana kyokorokwa egere tumanyi guchaka marieta nanje ngoro kunora ke muntu mugaka nyangalesi aigane nkaya nyangalesi no bono mwaikire ande iguna no mwaikire buja emberesa makonguna araeteire nonye ninche no mugaka oyone nyangalesi nonye okire gusira twaeteire nera makongo ole twamenyete no bugima borobu yake bono bugima bonde bono chinyomba chikachaka kuna koyito agache chiamanyansi chiai mugaka oyone nera ngosiba arenge kenyugwa ke mwaka oyo mwaka 88 nalimonyo manito na nyangalesi mwaka 80 nalito nyoma manito na nyangalesi bono omugati ole kugorwa esiringi nesomuni gose esiringi lakini konyanyora no bokongo abana babono bwana twabwate bakukanya barabwe Christmas bamate nalito okoririe omugati nali omugati okoriye bono tukamenyera obugimo bwa bokongo gocha mwiso wake bono chinyomba chikamukagache nyomba ekaye mwana akachigweta netaya akanyisamba nande tukagache yende nando bagochigo utomorere ekaye bono bamuraba mito bagacha bagantebi motagocha mogende kerichari age omugaka oyo nyangalesi ande kerichato chae nanyora mugore mabati mwagachiri bono kogenda rogoro mateni abucha mumuro mitagacha gantebi ochochiche bono ocha kuye bese twa musoiri akaumbeiga ocha kuagacha nari bati ri kuguru 25 kibati ri nyagachiri 25 ojimbono mwaka 91 iga 92 tugacha rende tukagacha bona kanyumbaka bono kurwerio bugima bokanya ko bobo kongo konyora arwarete ndwareta bana barwarete turwarete bono nonye mugonda iga kagunda ko tubwata gake nonye no kurema obuyo bwabura bese yagenda nyagitari bone bese teyo bono tukugura nonye nakamori bono tubuga ina kirende togokora bono mwaka oyana akanya kurwara rioka gocha abana bakacha bakande skuru mwana ogende skuru diriko sari gunku arenge eyuni ngabare abana 5 abamura 2 kinyaru abamura 3 kinyaru kaibere no barabonsi gusema yaya bachire nyaruka mukogoti ukire nera bwana abamura bachire gweri bono nche bie kantigarita bono nkabuga rende na nche bie kabono nintigarite gaiga nkuragera mugaka gacha karwara kansa aiga mboto kabimba karengana bona kamana kwa mwaka cha kukuru mwaka oyo mwaka 80 mwaka 2014 okay na 14 nalibona arwarite kamiri ali serious 15 bono 14 nitokagenda Eldoret tukarikirwe klinikio togende Eldoret twande twaira na twagenda nande twena bono nibo twabwate yonsi pi nonye no mugondo tukakondisa pi bono nakagondo twara kolseke antu abwate kende tukakondisa kagonda ako tukagenda bono twana guchira bunya gitari tukana komenya tukana gocha gacha ikamwaka 2015 amutinyo kianda agasira akini bono atarachi gusira umungina ekero mwaka 2014 mwamanya mwaka orwali mwateme kura mwetera manyakane shida ntwara mwirete nyagitari sana paka nonyembo songo tutogoja gutomukuru bosongo Eldoret bono gaige mboteje kabochoka ikaria maina ye gakora makonda agasoa makonda yasoa bono gunko mubeka gaigo mugaso chinsa buna bono alinko masogi na mubeka isika makonda ali amanya gocha ma kira kiri na amanya korete gechiko nega kombe na tauli buna kwa nanya tauli nanya beka gakombe nanya beka gakombe nanya ile cho na china tuguta ngoreri nande yatigara busa bono nanda yanda tamagenda tingumenya sako genda ane makonda yo ali gocha serio ngoreri eri etoliri
bono ng'ende ritoreti barigereria rigoro gari sakara nande barigereria ne omorwaire oyo bateba moirani kaya bono onde nare kabori ora ichana yaya no bwate chibesa yaya no bwate inisware ni kati erie na chire yaya yaya bono bante naye bieka nayo komoreta kira rituko eri bantu bamino kaiba onde taiyo nche gweka bono butako bogaki muntu kiora kobwati mboro muntu yokoira agotaka omorini nando mweranchi na sinende nchengenda rende twagenda nere nando twairana nere ona chitariki chinde bakamanya korika chitariki bandikirete bono chigo chikogenda tariki chitariki 10 togende bono nde ritoreti agaika chitariki 8 agasira bono tachieti goika bono tariki chiri twari kogenda asengenjo kansa nkoigwa eiche kaiche kororekana igo yarari rumonta asegeka okora mwamanyete mwire nyagitari mape bono twamanyete bono nere yari kusiba ogenda bono sa kogenda iga bono tukumanya bono pake gacha kogereka mekacha koba igota muntu tayumanyite bonekere yache yo ari gocha for how long asegeke gitambara achete na chite karibu nonye mutari ria kato kwande ritoreti taiyo bona chitari kechito chite gochikana babe torango mutienyi go gochikwera ndona ria chagite gocha bona akamuri bona kari kapisa rio terigatio kenyombe yengi migatioka bona ritu aseri bona tinye gitari chonspi bona to take iria beku kwati bona nini kamureta nyumbani wasirirete bairi nabasani mayango ruseino nonyene asite yo bese yari kuru nonyene kerasire teiga umochango iga esataka ye chiringio 60 abana bakagenda bakakerwe bicha siringi 40 rogurabu siringi 20 ngabata bigenda mugoreki enda mugore none bitamta muri o 60 esataka obotaka Tiango teina sobonda bole ne bese yego changwa rore nyinga karo muntu asiri akini muntu mutaka kera asirire naro bese tiri gutoka ingo tebia maene iga singi 60 chiche tega Yesu Kristo to gusaba 40 bagakirwa abane bicha isirini abana bakagole bitamtam kurweri bono nabo menyerete bono nche bwieka no bokon sita mwaka 2015 mutinyo kianda asirete kurweri oro chantikete busapi naminyo kire chikonda ngonya kuragira ngukari nenje bika nguragira akega abana aba bagocha abachukuru ngina ya tamete abana okugondetera abana oteba abana ba kubwati njira kogenda ngoika torega bwesa abana kore wanta inga nae bwika abana babo bachire bonsira kinaro ri mwana birigai mbura nabachukuru ngoika tore ensemeyo bono nakio menyete ukumana kibugwirete kuru mwaka gutigeta bwika gasteyo gukora kakimbenyere to bima bako yogonya kurusunyo ne ndagira ekonda ne chianga ekonda ekonda ero na bonko genda ekonda kera nduarete na bondu warete buna bono na ruarete nkagenda nyagoto ngakani gugachi utige gasie nyingi kabataire na kingo kora rende bono mbura ne richigwe ekonda nere kondagiri eguna bono no nkuru nande chaime no twakonyorire kwaru no na rure boni ge chaime twapimire nyakeiri nchina chire gabuna nkominyoka gochai obugima barabumenyerete no gwekonda kende karo kinke yo mbwate ga iganda on ya mugaka ntigirite ya nonyene kanisa asogo shiriki arorende nona bashiriki gose amate abasiriki barabwa iga sengo sirikia barabwa kera na achire gose na basabire kende nabo barangire ndikyo gusaba nonyene yangera nabo barankonye buna bone sikati ye no munyaruka yane yandetera ero nero ndakotebiera aro nabo bakorankonye rinda sugusaba rindi bono gusaba nere ngaine gento kiao kurusi nyumba kwaria ekyo gusaba ngeisaini kende yaya abana aba gwate babatano bonsi bachira basika bere nabamura babere bana mura batatu ebono mbali kugotumira ne chibesa buna abana ba karaba maite ngatata na kwete mama wikotigarete na barabwe babwata bakongu na bono ngina yondo yo na nere bito yo korosi bintebi nere ya bwata bakongu na bono ne kondakari umugako yoro chimuna renge sikirebu bagatenenigwa bono nini ngaine gakinera bwata abana bana bamura bono roche gakini musabe naina oyo kabere
na nero mumuro kabere nera mukaya konyoro ikiri nera abana bane nera akabwati enjera katama na abana bakachiboka muengera kamanya kubogoria abana bwa kareta baka kande kemidike myaka ebere na kararire baka bono roche gaikirikira asia yema na kara kubono ngino yo tari gotoma nonya mumuro yo na tari gotoma nonya ya kara acheterimo kamwira bwo mugambi agachaka mubwata akamutumira abasikali botuko bakamubwata bakamwira achera tukarangeri bwo mutienyo yo mutienyo oyo esuguku mu January anari aurogete akarangeri gugochia bwo mugambi akamutebia onye tori kotira rugoro tomero mongino ya ebesore nda abana aire oringo kubeka turechera yona ri igweta akabwati enjira akagenda aro turi alibona korwerio tanya gutuma nonye ne siringi abasiegete Tubasanjire chigo chiaro gwasa abantu abataka usanto batari kwenyara basobo konyi gete konyoro muntu ukire ni miturire bere ayo mungina nora muntu ukire na kinde nkonyoro ora bantu mbayo bagonkonya nangalende ngo chinde konda kira rituko mo igora nkonye buna bona ara musiriki buna bona boyo timbu atingo simekana no bando ngo montaro ta yora nkonye yaje bugima bra buna bokongo ndara agokonye riro rindi mara agokonye gusobosie gaki agokonye igore ndoiri nande mambie ngo musabo gochi yaja gaki montaro ta yora agokonye Bone sababu momoro yogo otamete agotigera abana na mukai ngiki agerete okungusana na kwalenge gati aba juno nyono mongina rendere kaya momoro yone tali muya ngo etaniari konyware kinyasore bono akachaka baga etania akachaka kunengo koye yamate akanyenya mukungu akachikorora bakambaru na abana kagenda abana bakachibaga bakamukongeria ubugima kangiraniria abana mumuro yobona akagenda nera agasira sasira gukibona kero kubatu ikisobo musubati korera bwa umanyanga nkikiale musubati ngina kwete na isa kwete bono nera akatama akagenda guchia buro goronko iguna akari gusengo kigachata emyaka yonsi sita na tigaire na abana bono ndina kyomenyete gwikira bono yo obugima menyerete no ngenda ekonda nyore besa ndete ngorira abana bakenda omwana yachite karo makoyo na kande nkarora gake na kande nkarwa gake wono nchikubwa gake ngoseri mumuro yone tari kwenyara nande mbona ko chakonyomero musubati ambiarira abana nande kabakine bunaba tigande kerinkoria geke twana korina barabo nagikiageriro roche buna nare ire igoroche ndete igoroche nchandikite igasingi chogweta chikonda igoro yabacho kurubona no mumuro yondo makokoti nera yari Nairobi abu nabwate familia ya Nairobi abu yabwate chinseka tagutuma bese era gukana oyo gutigire tabana tigakurageri tawo gutumira buna mama mwaba echi mama mwaba tiga bana era tari gontomera tinka ngainereri ya era bono nabo bangbegete chinseka igo Iwe nabona ngetri nabona tigete igo ekaro kurwara rende ekera nkurwara buneri na rwara nyumba agaiga nabona atese karonga tese kabake base pigipigi kambura bakaro musamario yomo oyori mumuro minto kurumato yongo torere chae agatume besa siningi 200 agante bichira nyagitari gogocha kobweno cyo icho cha kontorere chae yara agantumira besa ngachira nyagitari abuna obokonyi barabunkwanyora buna abantu abankura atorere chae barabuna obakuranga none litoke bayekere arorinde kitorjine ine nguriyane nairona kinago tenu bugima menyerete no bwekonda ngoira na toru mongina nora tumenye kogenderera se erondi ya kabiri mwancho mulikiriria no tole no mongina nora nogendete koigwera bwe komanyene nga nararia ya gwetera atigira abana na mumoroe muka mumoroe tamaitia saga kari guikabono nero gweta chera kurukere gento mpaka buna ikiriga kuri na tore aseke kikiribusyo tiga turagenda asumutima komoke tobaisa gusuka Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesime ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba
ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakunikiru ndekerene negokurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogo nkorbogusi neji county chito etanaine una county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore irio yao igo yenyore. Dizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Dizi TV obwensu vuomugusi. Ine nubwatu muchando bwa maiso gose nomanyetundu bwatu muchando bunoyo enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigekurupo garari bwensi bukuruwaria maiso buna eye consultation kubwenia glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barobu gutwara kimashini chekerero echukobara enyomba yogo koreru kubara wose theater yekerero boigo abanyagitari bubwate nigo bwatu bumanyi boigo mono ngokora bale laser treatment na corneal transplant boigo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bali bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyegitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bale medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madson nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga Yesu kuso ya Kisii Primary angena Kisii Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti sano isano noisatu ibere enoti sato eye mukianda kianda inye gose enoti sano na ibere isano na ibere isano noisatu enoti isano na ibere enoti kianda. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Nainde mbia mono tuiranire nainde karatori no mongina Nora ogendrete kongeranga na raria ya agendrete gutira asubu gimabwaye mongina Nora gwate biraye ne kondo menyerete nti obisi yao ne konda abisi yana nchene konda ni miaka yawe yonse ni miaka yembwate woni kana limbwate miaka 62 62 omenyete konda menyete nyuma omusaje batara yetana na mukaye bache gutigira abana nakyo gwamate na mukaye bwaringi kurumaye usinaye na batu amenyete nero bimo byo mumuroyo rende na baringi ko gende konde nere ne konda ali guche nonye no musubati unene konda ali guche yaro bimo buri buona no bwe konda yaro gende konda barete bese wone kerale taboni igintu kiatite ko gechi musubati uyu mono no inchenga cha kororaro no bugimo bokong oreto motoriro kurwe konda osiro bosi abana bamba na bwate mumuroyo mbona ali form 1 oyo nde mbona ali 6 oyo nde mbona ali 3 oyo nde mbona ali 7 babwata bana bunere bana awonsi mbona abatokire no batokire ta oyo form 1 era yansinya era ngasimpinga ranga kingo kora ngamo umuntu era no akali gosoma ngero mubigete sukuru bono uiga umwana ikaretire gusio bwa bekire nyumba mumurone tari guchiri ari konda litukere orara nyumba orosio musubati orosio ngori abana banyu bande school ando bwaka busia ko motoriro ngote mugaso nande mbaro sari gake banyu eroso oruga ereto timari nyumba aso oruga oruga busiboria musubati bitukuru ekonda anyora kabusika likarugi ande ninga ingo chake abana nkurwire school nande nera ne sabuni nkogora nera nkurageria tata turiko tikonda tari ko murani yo tari ko murani no anya ero ali agwe kwa materia tiere nyasore anywarare segia ngurwana ko marwani ali segia tari ko marwani daya ndagira nyumba yokuria tata idia chikurigi kariga tokira ke atete gugatumeka bono na ndo yo muswati yaenda kurigi muswati yakatikorenge limbo matio ngo itenene
akabwate njira agacoka n'abana akagenda onto gitabwati baibuli agaikari n'abana babane nando umabukongera korana agatabwira ni abana so bayo gikuna kwali nari eri anda atrata bana mwami ko ibukira atia oyo yubinya kere nari eri amonda atrata bona nkarare nankengo tu tigabanya kombesia njenya kuminyoka nyasaye nkonya nje chinguru nyakuminyokere konda nyakuragiria abana bona na babona tomenyerete igo isenera galioria agachikorora agatama nera akagenda kwa uno echakirete rugurari sinarora na mata na buka borega buna bona uria moka ya gachite kurugura sinini nuja akagachabwa agapara iga nande iga na iga bona kwa makogoti nero nyendi nera agachire igo iga story nko makogoti nko makogoti paka matali paka matali iga isogo chagache kwa unka ivona nje kwa ne kora kungoi njera tingo basaba monga ekera bona ngaibuli mburo uche bonera ka kwa gajari na gati nera ara beka gati yari abuso bonsi ago ubuli na encherende ibono nkinda basabe nori onda nababwate nera kainga kaya abu na ori anda boigo mwana abana baya sinaro barakaje ekene kya mangana yanyeza nabo buli iga buno uruchiga kwa eteri ya kitiga na gotebiri no bokongu borabwo na menya igo bugima bokongu no kata chire skuru re ya ta chire skuru yo na genda ekonda ekere na genda ekonda na mutiga gaiga nande bona bunango cha umanya konta ina mutu chaka kumwati wona amanye gusimba mitonga irende ngosara bona kumuita nari na bate bar no mutu na basumure taru mutu ka gasumura bona ntebyo mutu umwatiri bona kesi na bona ngagete sabu tigara ngakira 80 echitwa egu nakire reyo bona mupango kibwate na abache kuraba bona mupango nde bwensi to yorombwate bona bomenyete igo kunamenyete iga tatiga buna mwachirega na inche naira nilinya sai nambuya mona abandete ire kakini nunda aligire na bera sironsi pia ina eteire nungaka buna kurwa asirete buna ngitereta makongwaya unoroche nare iriga kakini mobe moko genda gesora kende ase serikali egere nkonye gakine nkonya sini kakina inche guseni ndolekana kerende egere ndendira bacho kuraba egere bacha kondo ko muntu ngina ngonye ko muigugo ya ngina timanyeti asali nangalinda abana bamenye buna chintakana gakijita bwati ya Bible nonye na abana bukamba gutwara maiga ya Bible na bere igo nabo bonongo chigwake sabu chikurigi na nche bonongo bwatanganye na kibono ngokora bana babansinya nko batiga lende ngaki nko batiga na ngina no ina nera korera yane taiyo ya kwete oyo byalete ngina naise ngina ono lende abana bono branche baligerereti ngakirende ngokora naremera lina bwati gantigere nyasaye nabatebi gakimoche morore omwana uya gachaga simiko bonsi agabwaye rugurari kagura kango kaka kamutaibona kango kaka kagocha kokina nanya kubao moyo gocha konyoro buchuchu bako babone butano gokonye nabo kugura na kamburia kakakokonyire nandi na chimboro kiande simika kamutega kamote kagocha kokina kagokonye ebina bibintu byo kanje ngotebya bacho kurubani endagera nkuri mona gata toriti kubuna nto tonarete mambe mugaso na margo hakyo mwana none endagera igabono nyina rosiro ngori mambi banywa kiro muntege kombe nande bagocha saa 7 banyore nande rongori ibanywe kombe taito ngori ere sukari bono gakita manini echi sabuni bagorereki na banyu bande kiro muntege kombe marako bali na mako bataiturwe gasinini tubeke mun kero muntu basini turare nani mambukire ndoseri ngori bilibira bina bitamenyere no nyankurwa baise erongori nche bamenyerete bwona dikaire na una kabaroseiri banywa bagende sukuru ono amangana gwetire gocha na mange kurugurire bumugaka gwateba kware kunde yani tigana gotebya akaruara nande libono nkumutiga gweka isika eli bana mbai kwa minyoke konda wachiko muligeri akinya sawo yo togusaba haki mutame haki bugimonye ne bice yari wa ya saiteri yangu mwanege chiko yari mera gochagicha yagenda guchinda paka muiso wake bono korana makombo bono uriru bwe geto muiso bono mukamwite kya na mboro che kuna tume tubakeri tole tinga chakukani gwa iroko nyombo igetire ndo muiso bwekiro muiso ono abantu bande monta itera mangana bunaya iga takunyara kormereri bugima buno
abande gukonyora ng'ore ngereire birengere nyonye ni bibe aya ngintu kiki giko moyo kira rituko mungina noro kubuka kwa mnyoke ekonda kira rituko otanya gukoma njibone gento gekong'wa moyo nkagenda ekanisa tugatebigwa omung'ina omoboraka ora omoboraka kamiri takoremerwa na bakonyora akabosie akorosinwa ne rongori oni bono renge gachangake omoboraka boronge nini omoboraka oteneini otatageti korigi mupango gwa kando oteneini weegwa sukari na Yesu Kristo riguru eyire konda kiagera ntituko ndio nanya kurwara mono ndara nyumba tingende ekonda ndeta kabosi akubaroserie ndoserie abati kurabane ngo igo bono nakingu sabana nyasaso mubora kore borongo mubora kaboronge takuremero igo nchirinda masabone kanisa amasabone gento kiamana unabona ana masaba baretire tari muntu nde nje namamenye tene ngocha muri mburo yongie so bangete bwe ko monyene Yesu bwe ko monyene una bangete riye bigo nkoru byari kuragira surumani asoro sana bono rende na inu bono nabo muri iga bono imwe nabo nyasaba tuma nagenda so mucyori bo mubara koria naro riro ubugima bwa no boko mwaeteire gakine mondorere mu konyere Panto mbali siko gali bono iga baturigereti rocha amangana yega naro kero kindo menye to buguma gugwetani naro gweto mururu ruwari twanyenga seri bono iga ama tumaini amubuli naro rengere twanyenga birengere beto monte bali ngana yo basemaya nando more mego nguraka omendre to gutera mahana anto mboro bagutera mwana mani oba wasemere nando ba chinguru na inje bona chinguru ndaba na kiki nago tainu muboraka burungi oteneine buno muboraka ke musimbo ko mubora mwae no nugwa korosinwa na karungoliga asibanyu no etera makongware naki tenena ase Kristo yore igoro kurabye mubase gwekana bako koigorere bisiere buna bono nerogera mwacha nerogera mwacha onye tari Yesu mware gocha onye ndirinde nyeburuka ntibona nare ngino na sama ruyu onyo nande nyasaye nga yare goetera abatume gocha igo bono yore na numu bora akaguso yore na nuyo gwatobo kongu muchyoye ore neire kirege ntakurigiririana pake ya matemu angete lakini ate ni nasi Kristo kita Kristo ta mwanga ta kore mirna bako chiwategerera iga anyora aba bisabu na inubono mwasi okire mwana nonya nincengo agete ime ya nendo china Yesu na ndoche konye tina roche na Yesu na ndoche boni ga mani na takire kuige na Yesu Kristo na roche bugima bwana no inyere nyasaye tigagenda abe kiri ruise abo uri nyasaye makongwa yangu itera kaki kwari wanja nyasaye tari amutinari nyasaye yabwata matako igwa omusaba mambi na maragoba nere na bakonyora obokonyi buno bobono iga nkogende ekonda nyasako no kungitiria mwigurira kwa nchire kero kende ngana yawe yo mwari guchia saba busi bali bagotegereta na okurigiriria wetera Ndizi TV mete ngukurigiririra bali bo nkiura batebi okurigiriria kamera kwana no mubusi buna enda motebie ama kongwaro nari chinse umuntu tayo ikera netie yaya kiro umuntu nabwata abakongwaye boni gataruo bora butaro bwata zara bakongwa no bungao na ncho bwana no bungao lakini uko mosemeli nyasaye na bako korusia sa komsa na bako korusia sa komwa ko okende namba isi no bwata abako namba isi ni bwata sa esiro sana ibere eyemo sana sato esiro isato kianda sana ibere etina chiane ina namba yane simiara antebi mwere sobokong nande motebi michando yane nere antebi yaye motebi aitu ayaiteire ligi Kristo akoko semeria ako ajisemini obungai nabo korora amayawo omenye asense no mokoko na kuchimotu magwa una kibu bange to kuchimotu aba
gochimutwaro kende nke yonke bangete ya ro tatiga nkubona kinya sai gochimutwa nyigorira nge bisieri egere binkonye gaki nkonyere bichokorebi na biro bibinyore bigende skuru bicha gwekonye bugima bwabo mutu ndema ekiagera nchebona yani myaka yane yali Stina mbiri nini emenge bona abantu nkorera nabachokora abana kekoro chemba bwaterete na nonya isota iyo na nyokota iyo ka bandetera tasama go kana kabantigira ngaire nandi ko basari buchi na inche bona tigamba bwate egere bacha bagende school bacha gwekonya ga kibabu mwana mbuya mononora aso gusanganente asana wanjika na ndro kwa chingu amen Mwancho muligirire gwikira abo no twikira mweli bw'umurubirio na yaiteire akirona renge no mungina Nora kurwa se ward ya Kigogi egotoka se constituency ya Kitutu cha North e county ya Kisii wikachinga kichinde na ende murubirio yo na yaiteire niwo kubochera kira litkolia Jumaine ense ya munenusu ya bono mugoroba njenale tu murubirio yo iga nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na botambe nigo bagoteba koramaya ogende Omurigiriria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwikere abarigiriria kuruchi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo erioto gwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe